Cuireadh tús le Lá Idirnáisiúnta an Chailín in 2012 chun antas a thuairt de cheart a cailíní agus duna dushláin a bhí le sárú i cailíní fud fad an domhan. Ceapan ceanháin na dushláin is mó ná ag dul ar scoil agus idechas á. Tá Katelyn ar bhena meála dú feí agus fuair si buile sa cean ó gona déireach mar thug si ar scoil. Orintá caithfidh siad ó pósta chuig fearr an sean a dearna iadla chun ó pósta. Is é téime an le iomlán ná bhfís cailíní don thodhchaí. Agus bhí neart smaointí ag daltaí gailscoil na faoin faoi na hathratha gur bháil lo eáil sa domhan amach anseo. Bhuailm an domhan dhéanamh níos cothraimí agus go dheobhí na cailíní eile seans chun sportaí dhéanamh gur bháil le dhéanamh nó rud ag an eile gur bháil le dhéanamh. Má tá siad géirí postáil nó freastal ar scoil sin suas dóseagus ní becuirda aontainna eile na rana sinna dhéanamh dó, agus bhuailm go báid saoirse ag gacha le cailín ar fud an domhan. Tá sé de cheart ag cailíní saolta sábháilta slán tú le bheitá, agus is cóir rochta na bheitá ar a dachas comá. Nuair aon cailíní an tacaíocht chuí agus iad ag fás níos, bhíonn an cumas antú an domhna athrú. Katelyn, Nuacht Cula4, Gailscoil na faoin, Bailátha Clia.